Hello guys, check, check, check. Welcome back to Domin Vlog. Alright guys, dam cheh u nam? Keini jong kadam hon nai na. Okay. Tua hi le, finally, Vahsi koma kong leng lhung kit tai na guys. Tulai tah la popular, popular la kasa le ham pi tai. Yeah, yeah, wait a minute na. Chi sanga thupi, chi la sanga thupi jo na. Vahsi hi na guys. Ti lo na. Alright. Okay, pi tai. Thank you. Yes, kilom imo sa sa hona guys. Ampi le, tunia vlog hi a le, ne random vlog tabang na, a talk show hi a le. Kang ka lunggel kan sei ding, aman ang lunggel kan sei ding na. Anop nop na ga kihou hin, hung kihou lim diu hin. Ampi le, serious val po din, gel thupi behseh po na guys. Amas pen ta na. Na pha em pi jin, nangma chunga kipa thu asei na. Kong kipa. Alright. Ile na. Mas pen ta tua hi, mipi ho question ha doh pen chi le na. Tua Chavang na, Chavang Kut hung lhung tan. Chavang Kut na hi, na kigot na, na kigot ham mo? Na ga sei thei da, mipi ho het dinga. Ka kigot e, von nong kigot sen jan ni ka kila doh e, Manja Bazar ni a. Acha, na small e na. Thanom me na guys, sei le, Vahsi le, Chavang Kut na hung de, ti chu confirm na. O, to, okay, ti le, ba na chi le na. Hi le, Chavang Kut Miss Kut um mai thei na. Miss contest hon le, te in te a lunggel ni an nei ham o, ga sei te mo khat ve. Ti vang chu ka lan e, in ka kigo hi e. Ai ma tel chun na. Anop anop de na. Mipi thanom me na. Em ti le, as in YouTuber hi na cha, mi thanom na mi kipan he bol ngai na. Ti lo na. Nga chu, Facebook a ka ga ta do in tin na. Tu chung Miss Kut ka din di hi in, what is your aim in life in ti va le Miss Kut mama ka ti de ka ti. Ka ti e, chu vang chu ka zo ka sei he ka ding ko poi. No, no, ti nga ka sei. Ya, so tua hi mi kon khat khat hin, asi chu, Miss Kut chun te ta ta got ham ta hin dong um e na. Ya chu clarification ga bol in tin na. Pi le, na din thei le vang chu nom hin chu din na gom din na. Em ti le ho dinga hi, YouTuber ho dinga hi, mi kipa na mi thanom bol bol diu hin na. Pi le, ti lo. Pi le, Chavang Kut na hung din Miss Kut vang te lo de ti chu, chom lang ta ga sei kit hin na. Chule, chom ha tuni sang boi tai. Ama video khat si man na. Nang ji nei thu ong sin chu. Ji nei a nei lo ham chom ga he na. Ka den e. Ti chu. Ama chu ka kihou to ji na ti ta sei di ka ti hon bo chu ka nei la ka nei ha pi chu. Yeah. Okay guys, tau na tuni ta kong ama kom ta, ama in ta visit kong bol a live a na. Tua ga to kho na ji nei poi na guys, single hin ekdom fresh thet na he na. Chule na guys, Chavang Kut hi 1st November hung hin 31 a kon hung pan hin Chavang Kut teng bon cha hung su a nom ta enjoy vlog diu na. Hi le, Chavang Kut hung hin na mi tam jo han, nopsa hin na. Ti chu a jat jat na a mang in na. Nang lunggel a hi iti lang sang kimang le, Chavang Kut hi a lo lhing in na. A nom in a kirok thei dem? Ga sei te ma lunggel mipi hoi dang ne cha khat hung na. Chavang Kut hi kei lunggel dan hi le, nopsa nong chu ngai nan na, i sei banga chu. Lam ho, jat lam ho, min phat, a bol ho, phat cha kivet doh ding, i khang tenga, hi le, aman lou na dinga, na chu, i chon dan ho, i sumil lou dinga, chu, ai ka lhat ding ding, ka vet ding ngai e, ti chu ka phondoh e. Mihem chu, identity kimansah na kiti chu, i cultural hi ham, i dance ho na, chu chu kihet lou kiti chu, ganhing tabang ki, a chu, chu chu het ding dinga, Chavang Kut na hi ka lhat ding ding, chu hi, phat cha vet ding ding, adang dang sanga kati. Okay, het chi u na guys. Na sei chu dih mama jeng na. Tile nopsa kiti hi, jat ni min khat chu le bottle ka choi ta, chu nopsa hin chong khat chu le lim ge cha enjoyment bol a nopsa na. Chong chu nopsa na khat hin. Chule, kon ning kum da kum masa chu loi khat hin na. Chavang phat mu i lou na. Chavang Kut ani khat le le sti mu a. Chavang Kut manga ka chi hon chu. Chavang Kut nia hi ama hin ni ka sei jeng na. Mal pe nga na. Ta chu mut kut mang thei lou a ta alup ma le imu pai pai jeng na. A jingkah hung tho pan as Chavang Kut mang ka kisih va leng a lup nan ka mang tai tai tia ti khat che na. Ti lou. Rock di, nopsa ding, enjoy bol ti hi ti, ju don a kham thei le le poi na. Lim ge chang enjoy bol a rock thei na. Ti lou na. Okay, chuteng le. Ju don nom hong don din, teng le lim ge chang rock nom hong rock tin na. Hinkho nom ta mana Chavang Kut nom ta man got diu hin hi vanga. Boinu ho kina kidel ho Chavang hi thei chana na. Chavang safeguard ka kibu to le han pha lon ti lou a. Okay. Hi le. Lan sa nom a. Sa nom. Sa nom la khat to. Bila o. Amas, bila de la. Amasa ong chu na. Min avel iti na chi a, asi dong mu da la khat be sa sak, la khat be sa sak in ti chun ti lou. Ya chu ho hin. Ni mipi ho dei lhen lhen na. Ga bol nga yen ti lou. La khat to hilou le, kum 10 kilungset ham, hilou mil dia lom lou ham na. Ning boy le na zor hat dia khun sune ta nga na to pi a. Acha, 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 tong tong thua. Ga bol ti na le. Ningboi len no jur hot tulpi, o kei jong ka leng thei leng, go leng ting ngai si long to. Ningboi koma ga tou tang e. Ta nga da kin sa te. Asni mo. Ningboi len na jur hat tulpi, o kei jong ga leng thei leng, ga leng. Boi lou a, boi lou a. Nge, nge. Ing tung ngai si lung ta. Ningboi koma ga tou, ka dei ta ma. Boi lou, boi lou, boi lou. Ningboi koma ga tou tang e. Ai, nge na. Nge mo mo live a na. Macha studio to, macha filter, filter um lou vang na. Nge kong, koma ko min. Nge mo mo yang guys. Le, tuni vlog ga bon sim hi, Vahsi jong hi, mi gin ngai khat jama jong kiman mo mo lou na. Tua hung ga ve le hon khu thim tan na. Ana, kan kong kimu to na kan bol hon hin. Pil na. Sinun ben nei ben ala mo nga. Ka nei de. Nei de na. Okay guys, ipi le video ki support to jing utin na. Tin la, ka channel a hi subscribe bol lai ni le lungset in subscribe nin bolpeh uvin lang na, like, comment jong share hin bolpeh uvin tan hinga kong tau hi. Chule, video, YouTuber hi, channel nei hi ana. Comment a, new subscriber kahi kong nin subscribe uvin ti leu. Tam na minun sei lou ting leu, ahol ha ji in na. Ahin lungset in guys, YouTuber ni ho koma ka sei nom chule. New subscriber from, in example a ka sei la, new subscriber from Vahsi Lhouvum, tabang hi le. Kei a hi le Domin Vlog, new subscriber from Domin Vlog na. Hi le new subscriber from Tony, tabang type ma chun, na YouTube channel min jong mention bol leu chun, eiti dinga che, kang chula ga hola subscribe ga bol ja bai ji hi na. New subscriber kahi hin bol le o bro, nan ti ting leu. YouTube min kahi ji tapon na hin themkhat chu. Aboi in na guys, lunggel try them jing in hin lungset in. Na YouTube channel min jong hin mention pai pai leu chun tu, ga kiti mu in na. Chule, YouTuber hi na, Vahsi hi, kei hi, kei channel hi a le. Mi kipa pa, mi thanop dot nui, ni entertainment tabang a bou kin bol jin. Macha gel thupi be serious val hi poi na. Just enjoy. Anop nop na bou nan vet diu hin ti chu. I ga kiti mu vin hi na. Ti lou na. Teng le. Bon chauvin. Mangpha un lang, damsel un lang. Chavang kut don kimu to nan rok tau tha guys. Check, check, check. Chai ta lou di. Alright. No mercy.